Hallelujah, praise the Lord. Kaplai kai tur bai naikol zagai, khaksangai tongthogui ma tongnai, ani khapang ni tahok te bukuk song norok jo tono, ani khakaham hamzak ma te chibaya faro zorawo. Au, ozorawo kai toni kok bai sang kuplong layane. Tini kabang borok, kabang mana naikol layo, sompoti naikol layo. Rang puisano khati mani abono naikol layo, mereg layo. Tala kotor baike tala rui save ke tono nai layo teo ba hake nijini sajla nijini busabu tui rok no jotono naikol layo tuidu layo bebak no khlai layo abni slaipan nangkok mani tamo chini langmawo fadi abno sangsaiman layana je naikoli tongo haikaba je khati lai haikaba sikong yakni yog lanya bagai haikaba mungsasa khamia tang pheng hni sing je khati tong lai mani abrong nangya ni samania nango phiaba abni slaipan te nangkok mani tamo abong ke chini bukhasi. Yes, Proverbs chapter 4 verse 23 wo okong saw tamnisa nini bukhano naikol di kaham ke ni saw guard khai di ni saw abno tangi mala aro ni se langmani tuimug yoro. Praise the Lord. Hallelujah. Tini kabang borok ayang rang naikol thiniwo belai paileya ayang jaga sompoti ni naikol thiniwo belai paileya reputation naikol thiniwo belai paileya englaite nijini bukhano naikol mainyangi thanglayo. Hallelujah. Praise the Lord. Tamu nangkok sinilang mo obukhano sa naikol nani obukhano sa guard khlai nani setan aje hamia khlai na nai bo oromang attack khlai na nayo amang heart attack ango honoi ini yang sengkhon jo kaike kabang mak khnao tamu nang lang mawo obukhana naikol nani se Jesu Kristo no sung yasak lai hono. Yes, obukhana naikol nai sabo male Jesu Kristo se bono nang zagardi ani ni bukhao nang bai thang jasak pano pandoi nang naikol nai di chai tok di mungsa tamung nai abakhaw attack khlainya phainai bakha baire nai bakha sabai nai walai re nai hamia wan sug re nai fiaba jepro Jesu Kristo ni bakhani malik jepro ni Jesu Kristo ni bakhani subrai jepro Jesu Kristo no nang bebak ya phari ro afro tamung nai abakha ni soi tuimuk kathang yor nai boyarong kuthuk ke sornai yarong belai lok nai kabangma jungjal problem phainai phayangya but yarong krak ni bagai Jesu Kristo bai thang tongmani bagai tamung nai kati mung tong nai aro kaplai tong nai aro. Yes, jaga sompoti nini don dolot abrong ni slaipon te kotor ko tamun nilang mase as kaplai engna nai tong nai haikaba engna musung jagi tong nai aje soitano kaplai tang radi kaplai Jesu Kristo se a kaplai ni ni bakhaw thai radi haika tamung nai a kaplai bai nang kuplong nai hamianin thani kaplai phai mangla ti kabang mak ninon khogui talang na nai tong mani sokomor na nai tong mani bathana nai tong mani soitani aje planning rock abebang chopot nai jepro Jesu Kristo ni langmawo kaplai nai jepro Jesu Kristo nang jagar nai malik khlai nai boss nam nai. Hallelujah. Sangsana je khati lemano srapsani bagasi pia molbrom bobo malachini langma se a langma ni malik sabo Jesu Kristo se so langma ni malik Jesu Kristo ba bono bebak ya faredi. Amen.